Hei balerina, kamu itu nggak cocok jadi model ini. Hei Signora, kamu yang nggak cocok jadi model ini. Lagian juga nggak akan ada yang pilih kamu. Ayo pilih supaya mereka tidak bertengkar. Yang pertama ada espresso dengan model yang elegan dan percaya diri. Like, comment, emote love hitam kalau kamu tim dia. Yang kedua ada ballerina dengan model sama, yang membuatnya tampak lebih cantik dan menggemaskan. Subscribe, komen, emote love merah kalau kamu tim dia. Jadi siapakah pilihan?